أهلا بكم في الصفحة رقم 22 la page 22 j'écoute et je repère أسمع وأحدد. La première question, frappe les syllabes puis repère le son qui se répète. Un domino, un domino. Un doigt, le doigt هو الأصبع. Un radis, radis, le radis هو الفجل. Une radio, la radio هو المذياع. Le son qui se répète, الصوت اللي كيتعاود. Domino, domino. Doigt, D. Radis, D. Radio, dio, D. Donc le son D. Le son qui se répète, D. A, encadre les mots où tu vois D. غادي نكادريو لي مو فين كنسمعو فين كنشوفو او tu vois فين كنشوفو دي. un crocodile le crocodile هو التمساح فين كنشوفو دي. crocodile le judo le judo. un repas كنقراوش اس. un repas الوجبة. repas وإن الوجبة ما كنقراوش اس فما فيهاش دي فيها بي. repas. le doigt دي. le doigt هو أصبع. une balade د لأن فيها دي. une balade هي فسحة. une banane كنلاحظوا ما كايناش دي كاينه بي. souligne la lettre D chaque fois que tu la vois. souligne la lettre D chaque fois que tu la vois. وقاش ما غادي نشوفوا دي نسطروا تحت منها. midi à midi je prends mon déjeuner. à midi يعني في منتصف النهار كنتغدى كناكل وجبة الغداء. à midi donc midi. une dame دي. dame سيدة. le dos كنقراوش اس. le dos والظهر. un غادي فجلة اس ما كنقراوهاش. un غادي. une radio D. une salade la salade. C. entoure la syllabe où tu vois D. entoure دور على السلاب المقطع الصوتي اللي كتشوف فيه دي. غادي دونك دي نقراوش اس. غادي. salade D. radio dio. La deuxième question, frappe les syllabes puis repère le son qui se répète. une dune une ânesse قلنا l'ânesse
هي الحمارة. Une voiture. Une voiture. Des chaussures. Des chaussures. Des chaussures. Quel est le son qui se répète? Une, d'une, du, u, une, u. Voiture, voiture, ture, u. Chaussure, chaussure, u. Donc le son qui se répète est u, u. Le son u. La question A, encadre les mots où tu vois U. Un mur, un mur. Donc, un mur. Un, فيها U. Au mur, فيها U. Des chaussures, chaussures, U, U. قلنا encadre ينديروا إطار. La lune, la lune. القمر. Lune, lu, la lune, lune. Une, U. Tortue, la tortue. السلحفاة. Une radio, une. فيها U. radio ما فيهاش. Une. B. Souligne la lettre U chaque fois que tu la vois. Une mule. يعني غادي نسطرو تحت من U فوقاش ما شفناها. Souligne la lettre U chaque fois que tu la vois. Une U. Mule, mule. La mule هي البغلة. والبغل le mulet, le mulet. تكتب le mulet. Le mulet, la mule. Une dune, une dune. Une dune, dune, U. Un mur, mur. Le mur هو الحائط الجدار. Une laitue, laitue. لاحظوا هاي كتقرا لي laitue. U. La laitue هو الخص. Une عاوتاني U. Une rue, rue, rue. Une rue هو الشارع. Contour ندورو la syllabe où tu vois U. فين ما شفنا U ندورو على المقطع الصوتي. Du, dune. Tortue, tortue. Judo, judo, jus.